Awle, tuta ṭuma video hin nupa hlimna thuruk ṭhenkhat a bik taka nuhmeihaiin an hriet ding ei hung tarlang ding a nih. Point 10 ei hung tarlang ding a nih. A pakhatna ding chun, i pasal suok tawmin ram sin thaw khawm ni sien la, sawrkara sin nei khawm ni sien la, a suok tawmin khawmi ti hmalamin a zakaw ring kha hei siem ṭha pek la, tu khan chu i nal ta i hei ti zo la, sun ni tlakin inhawi ti takin a leng ding a nih. Chun zan tieng a hung inlawi khawmin thaw i lo nei amanih, i lo buoi lai khawm ni sien la, a thuomhnaw hang hre zat zat la, i sawl awm de ti hmalamin tui dai hei pe la, chun a sawl a hadam vawng thei ding a nih. A pahnina, i pasal hmabula ṭawp takin um ngai naw la, i nunghak laia a dit dan ang tak che khan inthuom zing tum hlak ding a nih. Chun inthuomna dinghai kha i pasal inhriettir rawn ding a nih. Chuong ang i thaw thei chun i pasal lungril i sukhlim zing thei ding a nih. A le pathumna, i pasal kha nuhmei dang laka a mit a lo ler a ni chun morning walk tuk hni tuk thum vel hei fe pek la, chun a lungril dang zat el a tih. A palina, i pasal a nu le pa kha dut la, iengtik lai khawmin ṭawngbau ṭha naw inba ngai naw rawh. Chu chu nuhmei var thaw dan a nih. Chuong ang i thaw thei chun insel ni khuoa khawm i chan ṭha lem hlak a tih. A pangana, zu dawn mi pasal i lo nei a, iengtik lai khawma inrui zing zing a ni chun, i pasal an rui naw lai khan, hienga um ṭawk ṭawk nekin kei khawm ka nuhai in tieng kir tang ka tih hei ti la, chun i ti tak tak naw kha a hriet thei nawna dingin i ti tak tak angin suklang la, chun i pasal kha a danglam el ding a nih. A parukna, i pasal a ruolhai an hung leng changin inhmaw takin tho la, e, hung inṭhung ro, in hung leng a ni maw, lo haw hlim ro, thingpui hung siem ka tih hei ti la, i pasal khan a rukin a umpui ding che a nih. Chun i pasal ruolhai khan, e khai, a fel daw tiin an lungrilin an inpak ding che a nih. Pasarina, innei hnung khawm ni sien la, i pasal kha i size deu zing hlak ding a nih. Chun innei hmaa ka hmangai che ti kha innei hnung khawmin insunzawm pei ding a nih. Pasal khawm ni sien la, nang khawm ni sien la, kha kha hmangaina nupa kar sukremtu pakhat a nih. A parietna, i pasal hmu ding khan i nauhai kha halin zei ngai naw la, vaw ngai bawk naw rawh. A san chu i pasalin nang kha hmu pei nawna'n hmang pal a ti che. A pakuona, bu fak laia chir mi, hmedem pei mi a ni chun hieng hin hei ti la, a, tuta ṭum chu ei du zawng ei hme phak naw ni hi, annawleh a nawk pha leh ei hme ding a nih hei ti zeu la, chun i pasal a hmedem kha zawngsak nuom ta ngai naw nih. A 10-na, a hnuhnung takna, nuhmeihai hriet dinga poimaw pakhat chu, pasal innei hma hin ngaizawng in nei a, pasalhai khawmin ngaizawng an nei a, a bikin nuhmeihaiin an dit a ni chun thla khat khawm, thla hni khawm uksak hman loin pasal hi an hnawt el hlak a nih. Khang kha ni loin pasal mizie indik tak, pasal ṭha i nei fuk nuom chun kum hni kum thum bek an mizie kha en la, chun pasal innei chau rawh. I hmangai leia an suolna i hmu liem a, innei hnunga siem ṭhat ding i ti kha chu thil harsa a ni ta hlak a nih. Chuleiin chun i pasal i dit tak ding kha a tlangval lai mi ṭha le mi fel kha a ni chun, in innei hnung khawmin mi ṭha le mi fel a ni zing ding a nih. Kha lei khan pasal nei ding hi fimkhur la, nanga a tawksiet thei ding thil poi kha dawn hmasa hlak rawh. Awle, tuta ṭuma video chun kha po a ding khan dit tawk ei ta. Entuhai, ngaituhai, ei hmu nawk hma po a dingin in rengin mangṭha nei ta ro.